Selamünaleyküm arkadaşlar. Aslında bu videoyu yayınlamam abimizin kaçırdığı balık değil de şundan dolayı yayınlamak istedim. Haziran'ın sonuna kadar, gerekirse Ağustos'un başına kadar tutmamak lazım. İlk haftasına kadar. Çünkü yumurtlama zamanı. Yani bence hiç tutulmaması lazım Haziran'ın sonuna kadar. Bu videoyu yayınlamamın sebebi aslında oydu. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Saygılarımla herkese rast gelsin.